karena ditutup di belakangnya ini. Berarti ini ditutup, Kang Kobra. Ini ditutup, lalu tutup lagi sampai ke pinggir. Nah, di sini kan ada lorong. Lorong ini bisa dibilangin ini tempat penyimpanan peralatan di sini di luar. Mesin di dalam, ini peralatan di luar nanti. Palingan atuh. Siap lah, siap. Nah, udah ini kopi ini. Boleh, kopi pahit itu. Kopi pahit.